Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Abwerani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 August 2023. Muli bwanji Kalonga? Mwana Mulungu, tasowana kwa masiku angapo. Paja natsanzika kuti tili mchigawo chakumpoto. Believer, tamona Mulungu akhala Mulungu kuchitipa. And dzulo pamene timafika pano pa Kalonga paja pa Chilumba, Mulungunso adzilemekeza kwambiri. And ndikudziwa zikutheka zimenezi chifukwa cha ma intercessor amene muli pa maondo. Mulungu amene ndi Mulungu amene adalonjeza kuti sadzatisiya, akupitirizabe kutidabwitsa and akupitirizabe kutitsogolera. Mwana Mulungu, sabata yatha tinasiyana and timanena kuti titani, tingachitenji kuti tichoke munjala imene yatiumbudza. Genesis chapter number 20, 26, nkhani imene yakula kwambiri m'passage imeneyi. Bible inena kuti ku dziko kuli njala, and ina kuti njala imene adakumana nayo Isaac inali yonjezeka yoposa njala ya Abrahamu. Mwana Mulungu, njala idayamba kalekale kalekale. Chofunikira kuchita nkupeza njira. Tingathane nayo bwanji? Ndimanena sabata yatha ndili ku Mzuzu, kunena kuti maiko amene ali osauka, maiko amene alibe kanthu, ndi amene njala imakwidzinga kwambiri, chifukwa nzovutirako kuti mumve kuti ku America kuli njala. And timanena kuti ngati dziko, kuti anthu afike pokhala nchakudya, oyendesa kwenda kusamalitsa kwambiri pa misonkho ya zakudya. Kuti ku maiko ena anzathu zidapangitsana kuti misonkho adachepesa, adatsitsa pa buledi. Koma ngati dziko ingakakamire kwambiri kumamanga kapena kumakwidzinga ndikumalipirisa misonkho ichuluka kwambiri makampani amene akupanga ufa, ndi dziko idzapitirizabe kukhala dziko la njala. Tidzayendabe moyo wa njala njala. Isaac anachita kusamuka. Mwana Mulungu, njala si zinthu. Njala imansamukisa munthu, njala imampangisa munthu kuyamba uchimo. Azimayi ambiri agonedwa chifukwa cha njala, azibambo ambiri ambwambwana amba kunama chifukwa cha njala. And njala imakupangisa kugulisa zinthu mochipa. Njala, plot ukadagulisa ndalama zambiri, koma imagulisidwa pa mtengo ochipa. Mbuzi ja imafika pa mtengo onga nkhuku. Njala. Mulungu atithandize kwambiri. Ndiye sabata yatha ndili pa Mzuzu ndimanena kuti dziko langa ladzadzanso ndi ambiri alesi, kuti kwa ambiri safuna kurakaraka ndi kujijilika. Believer, ndimafuna ndinene tusweka kuti tidzuke, tijijilike, tithamange thamange kandi ulimiwu tipange nawo. Kwina kwina kwadusa mtsinje woti mukhoza kumalima ulimi uja wanthirira, koma anthu amangokhala tambasale. And ulimi odikira una kuti mvula idzagwa, ulimi umene uwu upangisa maiko ambiri kusauka. Mulungu atithandize kwambiri. Mwana Mulungu, leronso Mulungu andisenzesa katundu. Tili pamene papa timalizitse. Kodi titani? Tingachitenji? Kuti tichokemo mu umphawi, ndi njira zanji zimene ana Mulungu tingachite ndi cholinga chakuti tikhale ife nchakudya? Tingatani onga ma believer kuti tikhale nadzo dzovala? Tingachitenji monga ana Mulungu kuti malo okhala tikhale na? Fatika kuti munthu ndi mphawi ndekuti alibe chakudya 1, dzosowa tu zilipo dzikulu dzikulu zitatu, kuti kudzina zichamene kuti si dzosowa dzikulu dzikulu pomoyo. Dzosowa nchakudya number 1, zovala komanso malo okhala. Muli nyumba? Zikapezeka zitatu idzidzi, ndekuti umphawi uchoka. Dziko langa kwadzadza anthu ambiri amene malo alibe. Ndimafuna ndizepherere, utakhala ni malo ako 10 by 10 ako ako, ndikuti ndiwe mfulu. Olo achepe bwanji, kolo kanyumba konkakang'ono bwanji, koma ngati malo ali ako, ndiwe mfulu. Haleluya! Tikamati ku dziko kuli njala, dzimaoneka ndithu, umphawi umaoneka ndithu. Choyamba, chizindikiro chakuti dziko njosauka, maumphawi akwizingidwa ku dziko ili, ndikuti dzovala dzasowa, chakudya chasowa, komanso malo okhala. Ndi sabata atati manena kuti pali njira zimene mwana Mulungu uyenera kuchita. Zinthu zija zilipo zokwanira 8. Titani kuti tichokemo mu umphawi? Tichitenji? Tiwerenge Genesis chapter number 26. Loleni kuti ndiwerenge verse number 13. Baibulo inena kuti, "Ndipo anakula munthuyo, nakulakula kufikira nakuti anakhala wamkulu, ndipo anali ndi chuma cha nkhosa ndi chuma cha zoweta ndi banja lalikulu, ndipo Afilisiti anamchitira iye nsanje." Haleluya! Ndipo verse number 15, "Ndipo zitsime zonse anazikumba anyamata a atate wake, anyamata a atate wake, Afilisiti anazitseka nazikwirira ndi dothi." Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Nditabwezera, nditabwera verse number 12, ati, "Ndipo Isaki anadzala mdzikomo, nalandira za makumi khumi mchaka chimenecho, ndipo Yehova anandalitsa." Haleluya! Titani? Tichite chani? Tingatuluke bwanji mu njala? Tingatuluke bwanji mu umphawi? Believer, kuli anthu ku dziko kuno, kuli anthu ku dziko kuno atambwali. Baibulo nakuti Aisaki mu nyengo ya njala, kutavuta ku dziko, anthu akudya zosenera kudya, Aisaki anadzala, Aisaki adalima. Aisaki akuti atalima adakolola. Believer, imafika nthawi ndithu yodzala komanso kukolola. Imafika nthawi ndithu yothirira. Dzina zinthu zofunika kumathirira, kani mathodo pambo kumaponda, kanzija za mainjini kumatenga madzi nkumathirira, nkumadzala, kuti kunjala singathe ngati khala tambasale. Ndifache buku la Atesalonika sabalatana kuti ati tikumva ena mwa inu amene mumangoyenda dwache dwache, simufuna kugwira ntchito, kumangorambalala. Atamachita mwina mwina kuti kudziwa kuli anthu amangokhalira pa bawo mama mpaka na madzulo. Bawo ndakutema, ndakupha banja, ndikung'amba 7-0. Wina ati, "Aa, ine ndantchola kwambiri 32 kwa 3." Zimenezo zingapindule chani? Zingatukule banja lanu? Ena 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 ili msonkhano wa chipani umene ukuyamba 2 koloko, iye amanyamuka ndikupita kunsolo. Banja, tikukubwera amwene MP atu, shadow MP, ndikukafika pamene paja 8 koloko. Liyo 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 ndi azimayi pamene paja. Mpakana 2 koloko. Nimanena kunena kuti akamabwera shadow amakhala kugwira ntchito. Mukadzamva kuti kukubwera president, kudekwa amapesana dzima allowance, dzima ndalama zambirimbiri, kandi president wa chipani chiti, kandi president wolamulira chipani chiti. Tamverani, akamati akupita ku msonkhano amakhala kupita ku ntchito. Ndiye wina wajomba kumunda, wina atseka kaokala kake banja ti ndikupita kukubwera a president athu achipani, mpaka nkumakhala pa dzuwa mamawa mpaka na madzuwa, kumangoimba nyimbo ndi azimayi, kumangoona nyimbo za magulu athu achimalawi, akulowa kanda nsanje nsanje, ena akulowa ndi anzathu achani awa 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 antcheuntcheu. Iyo nkumakhala pamenepo mpaka na thukuta thupi lonse banja, takudikira wina kubwera. Akamabwera chamalawi ndithu anthu nkuthamanga, liyo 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 liyo, abwana omwewo wa wa. Akamabwera amene akamachoka pamene ali ndi mabiliyoni, dzimandalama zambiri. Iwe upita kunyumba kagona njala. Udali kwani? Ali ku msonkhano wa chipani. Dzasaukisa anthu ambiri zimenezi. Njala yakhala ikwakudzinga anthu ambiri. Ambuye tithandize. Gwirani ntchito, tagwirani mene mungagwirire. Kandi akabaza palasani, kandi kuswa miyala taswani miyala, kamumba zidina tapangani, kandi otuta mchenga tapangani. Chofunika nchoti mubwerese kena kake kuti ana anu adye, mkazi wanu adye. Bweresani kena kake kuti mimba yanu ikhure. Kuti ku dziko langa kwadzadza anthu onyoza ntchito. Ha, ine ndikagwira ntchito imene, nkhani si ntchitoyo, koma ukamayigwira kodi ikubweresako ndalama? Mutati mufufuze, abale athu amene ali kunja akugwira ntchito, ntchito zina zikafunsa mwina kuno sangagwire, koma kumene kuija ndalama ije kukhala kuyekula. Akampasa paundi, akampasa dola, akampasa kandi landi, ehe, ndalama yomwe ikutha kunthandizira iyeyo nkumakhuta kumudzi kunonso nkumayamba chitukuko. Akalandira landi, kuyisintha landi paja, mukudziwa yathu idachita kugwa chagada, ndi akanguti ayisintha ikumapanga kuti munthu champaka nagula tinjero atake gula kamchenga kachi akuyamba kumanga yomweyi. Mutati mudziwe kuti amagwira ntchito yanji, mwina mukhoza kukhumudwa kumanseka. Nkhani sikuseka, nkhani si ntchitoyo, koma mwezi ukatha kupasidwa zingati? Ikhoza khala yomwe yothirira maluwayi, koma mwezi ukatha kupasidwa zingati? Ikhoza khala yomwe yokonza nyumbayo, koma mwezi ukatha kupasidwa zingati? Kuteko anthu ambiri ngati chimavuta, ayi ineyo ndikamagwira imene, ayi ine pamene agona njala. Zimene zapangisa anthu ambiri kusauka. Gwira ntchito. Ngati zilipo 8, uzigwira ntchito, chifukwa pali anthu ena, anthu unless Isaac anadzala, Isaac adalima ende adakolola mpaka nakuti anthu adapanga naye nsanje. Mangogona basi. Tiye tiwerenge limodzi buku lija la Miyambo, chapter number 6, ndikuwerenga verse number 6. Baibulo ikunena kuti, "Pita kunyerere waulesiwe, penya njira zawo, nuchenjere. Zilibe mfumu, ngakhale kapitawo, ngakhale mkulu, koma zitengera zakudya zawo malimwe, nizituta dzinthu zawo masika. Udzagona mpaka na liti, waulesiwe? Udzauka liti kutulo tako? Tulo tapang'ono, kuwodzera pang'ono." Akuti bwa kungomanga manja pang'ono ndi kugona mayo, ndipo umphawi wako udzafika ngati mbala, ndi kusauka kwako ngati munthu wachikopa. Vesi imandipweteka. Mulungu achinanena kuti mtambwali, mulesi, ena mati thebwe, eti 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 ndikutiyerekezesa ndi nyerere. Mwana Mulungu, chita manyazi. Akuti pita kunyerere, mulesiwe, ukaphunzire kunyerere. Kukangoti kwacha amagwira ntchito mamawa mpaka na madzulo. Zazipeza nyerere zili hadi, zilibe mfumu, zilibe mkulu wawo, palibe mmene amazuza kuti lede. Zokha zimachita kudziwa nthawi inoyo tisunge zakudya, nthawi inoyo ndiyojijilika. Akuti zimasunga zakudya zawo m'malimwe, kukonzekera kuli njala. Nthawi ino ukamakhala nchakudya, believer tamvera, zimafika nyengo zina chakudya chichimatani kodi? Chimasowa. And nthawi yokolola chakudya chimachipa. Pakamapita mezi ochuluka chakudya chomwecho chimadula. Ndimati ndilise khwedi, believer tamvera, phunzira kugwira ntchito. Pali alesi ambiri ku dziko langa. Ndiye kuti udzadzuka liti kutulo? Mamawa mpaka na madzulo kumpeza kugona. Akulu akulu kwacha mudziwa, dzuwa ikamatuluka Mulungu amakhala akuwunikira kuti aliyense akangalike, aliyense athamange, ndikuti thamanga, thamanga, chita china chake chokubweresera kanthu. Ndimanena sabata yatha kuti Baibulo lakuti osagwira ntchito asadye. Ende atambwali ambiri amakonda kudya koma sagwira ntchito. Believer, nimvesera, ukamadya usadagwire ntchito dzilapa, ndi uchimo. Ndipo ambiri, ambiri, ambiri amamchimwira Mulungu daily foti amadya kwambiri koma samagwira ntchitoyo, kumangokhala dwache dwache, alesi, arambwali. Haleluya! Wina amangoramba, bwanja ati a MP adzandidyesa bwanja? MP ndi a MP akhala ku parliament iye akangobwera adakuzani ndani kuti a MP nosangati kukudyesani? Dera lonselo muli panthu angati? Mukamawerenga nthawi yovula mamvo pa 150,000, ena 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 manamba dzikulu nonsenu akupaseni ufa. MP yo salary yake mmadzota amayandira nonse. Wina aliyense manka basa amene akubwera MP. Adakuzani ndani kuti a MP ntchito yawo nchopereka ufa kwa anthu? Udikira MP kuna kuti khoza kumuloza wina, kumtenga ngati yeye ndi amene atipangisa njalayi. Koma tamvera, usoweka wekha udziwe. Ndikutsimikizeni ana Mulungu, dziko la Malawi kuli njala yopsa kwambiri and njala yoonjezeka. Ngakhale zili choncho, ku Malawi kuno alipo anthu ena ali mchimanga manyumba mwawo, ali ndi ufa manyumba mwawo. Akamamva njala, njalayi amanena nawo mothandiza fa ilipo njala ya dziko ndipo ilipo njala ya mabanja. Ndipo dziko la Malawi, ndivomereze, njanjala, koma alipo mabanja ena ali mzinthu edu, sagona njalayi, ali mchimanga m'manyumba mwawo, ali mmaufa pa nyumba mwawo. Mukafufudza bwa, amajijilika, amathamangathamanga, amapanga kenakake. Mundimva? Muzikhala wojijilika, ugwira ntchito. Akuti pita ukaphunzire kwa Nyerere. Mkhristu kugona tulo osagwira ntchito, Mulungu akuti ukaphunzire kwa Nyerere. Eti zona ife Nyerere kakhale mphunzisi wathu? Ine papa ndipweteka. Zona Nyerere ine ndipite, ine ndikakhale mkalasi, Nyerere ndiphunzitse? Eti zolengedwa zonse, ntchentche bola mwina njayikulu, ine ndikaphunzitsidwe ndi Nyerere, Madala, zona Nyerere ikuphunzitse mmene mulili muphunzitsidwe ndi Nyerere kuti mkulu tapange icho peza chakudya, Nyerere ikhale mphunzitsi? Zona zimenezo? Moti mphunzitse Nyerere? Mulungu anena kuti waulesi iwe, mtambwali iwe, ongogona iwe, thebwe iwe, pita ukaphunzire kwa Nyerere. Mangogona basi, mangodzira. Nyengo ukuona zingasinthe bwanji nyengozi? Ndiyamika Ambuye. Mmakwera phiri, mmapemphera kwambiri, muganiza kuti ndalama zingachita kugwa kumwamba ngati mvula. Fati muli pa phiri, bababababababa, ndiye basi zidzambe kugwa mmwambamu dzima dola, dzima paundi basi. Pamene ukupemphera pa phiri pajaka uli pamwala, ndalama zikumangogwa ngati chani? Ngati masamba. Sizidzachitika zimenezi mpaka ugwire ntchito. Fa Jehova adzadalisa ntchito ya manja ako. Gwira kaganyo kankonyozeka, Jehova adzadalisa kameneko. Chita, thamanga, thamanga upeze chochita. Ngati zilipo zokwanira 8, ndichite mopaza. Number 1, believer, number 1, kulingalira mozama. Khala nako kuganiza, kodi mene ndililimo pakutha zaka 2, zaka 5, kodi moyo wanga udzakhale bwanji? Kodi ine ndipange bizinesi yanji? Ndipange ulimi wanji? Kulingalira mozama. Ndigwire ntchito yanji? Ndipite dziko liti ndikagwire ntchito? Believer, dzilingalira. Mwana Mulungu adziganiza. Kupanga zinthu utayamba kuganiza kuti kwambiri saganizayo. According ndi dera lanu, ndi bizinesi yanji imene ingayende kumeneko? Chifukwa ngati sulingalira, udzatenga dzimablanketi za Joni panopa ndi August, mkamba kuzigulisa ku Nsanje. Ku Nsanje panopa kukutentha kwambiri, ndiyo kumamba kuyenda nawo manyumba mu blanket, blanket. Believer, tamvera, ukhoza kuzungulira manyumba onse mama mpaka na madzulo, palibe amene angakugule. Bola ukadabwera mMeyi kapena mJuni, at least kumazizira, wina akadakhoza kuigula blanket imene. Koma mwezi uno, August, September, ndithukuta thukuta, anthu amalephera ngakhale kuvala shirt, kumangokhala ndi vest, ndi udzenda ndi mablanket mmene. Blanket ya John imi ndili nayo iyi 70,000 kandi 100 chakuti, sugulitsa. Why? Sudalingalire. Ambuye atithandize. Number 2, dzigwira ntchito. Ndati zilipo zokwanira 10, fa ndidzimalize zonse zilero, koma mopaza kwambiri. Uzigwira ntchito. Number 3, uzikhala mbudget. Ndinakamba sabata yatha budget. Ukapeza ndalama, udzilamulira ndalamayo kuti upite uku, pano pali chosowa ichi. Osamagula zimene wakumana nazo, and usamachite kwatsanza anthu, chifukwa ena akaona wina agula nsapato yabwino kwambiri, pointer, nayenso amakopeka, "Ndikagule pointer," pamene ufa ulibe. Usweka ulingalira mozamambiri kupanga budget, kugula zinthu zimene zili zosowa ku banja lako, osamagula zinthu foti wina wake akuchemerera. Kumalawi kuno kuli misika ya matrading, ndi amabwera mmene muja kudzachemerera dilesi, kupeza nsapato, peza patapata, peza jekete. Iwe chosowa chako si jekete, kunyumba kwako kusowa nyemba. Ndifoti jekete yachipa, ili pa 2000, ulephera kugula nyemba, ukagula jekete. Tamverani, ndikuti ulibe nzeru pachuma. Munthu otere isatukuka, njala imankumkwidzingabe, amakhabe kulukutika kwambiri chifukwa salemekeza budget. Mudzikhala pansi ndi akazanu nkumapanga bajeti. Ndalama ndizi talandira, kodi zilowere kuti? Panyumba pano pakusowa chani? Kodi tigule chani? Zimenezi zidzapangisa kuti moyo wathu uchoke mu mphawi and njala tiyigonjese. Haleluya. Cha namba 4, tiphunzire kupatsa. According ndi Mulungu, "Patsani ndipo kudzapasidwa kwa inu." Topika kupatsa inso ndi gawo lochuluka. Tidzipatsa kazakhumi, kumapereka. Tambwali ambisapereka, and ngati simumapereka, chuma chako sichimatetezedwa. Mudzipatsa, mudzipereka. And zopereka zili magawo kwana angapo. Perekani zamasika, zaulere, zachifundo, kuthandiza anthu ena, ndi cholinga chakuti moyo wathu usinthe. Believer mtundu wanji amene tithe sadziwayi? Ndi believer wa mtundu wanji amene sachitirira nzake chifundo? Mawu amanena kuti ngodala amene amachita chifundo, chifukwa dzalandiranso chifundo. Matthew chapter number 7, verse number 7. Chifundo chipite kuti anthu ovutika, anthu osaukitsitsa, tiapatse zinthu. Buku la Yakobo chapter number 1, verse number 27 anena kuti kupembedza koona ndiko vomerezeka pamaso pa Mulungu ndiko kuchereza mayi amasiye, kuwathandiza mayi amasiye, kuthandiza ana amasiye, ana ovutika, amphawi, ndi cholinga chakuti Mulungu atichitirenso chifundo. Kumiyambo anakuti munthu amene amathandiza osowa amambwerekesa Yehova, ndipo Yehova adzambwezera chosowa chake. Chifundo. Haleluya. Tikukamba dzakupatsa. Mumapereka inu kakucheche chimanjamanja, koma kolasi kwambiri, nyimbo kwambiri, "Ine ndikalowa, o ine ndikalowa." Mukalowa inde, koma pano mutakulukutika kwambiri, tamwali pakupereka. Mukalowa, mukalowa ndithu, indi simukutsaladi futi mudalapa. Koma ngati simumapereka chakhumi, simumapereka dzachifundo, simumapereka chopereka dzowinda dzanu, simumapereka dzamasika, simumapereka, tamverani, moyo wa pa dziko pano mumva upweteka kwambiri, mudzikulukutika, kumathyola malilime babababa, moyo pamene mukagona njala. Bwanji? Tambwali pakupereka, amadya zonse, salemekeza Mulungu pa chuma chake. Ndimati lizekhwerere, patsa, pereka, ndi gawo limodzi lokuchosa munjala, gawo limodzi lokuchosa mu mphawi, chifukwa kuti amene amapatsa ndi amene amapasidwa. Ambuye atithandize kwambiri. Cha namba 5, kusunga. Kusunga, mudziwa alipo anthu ena zikangobwera kudya, kudyeratu, sadziwa kusungayo. Mwana Mulungu, udzisungako. Chinsinsi ndi ichi: ndalama imene umayipereka chakhumi, ndalama imeneyo udzikhalanso yosunga. Mwachitsanzo, malandira 100,000, chakhumi chako ndi 10,000, ndiye udzisunganso 10,000. Ndiye kuti ndalama imene udzipangira budget ndi 80,000. 10,000 yosunga, 10,000 chakhumi, 80. Panga budget inero uyuku kairo wakunyimba iri wakufa mpaka na mwezi watha. Kusunga kumene kumwezi lonse uzisunga 10, 10, 10, 10. Pakutha kwa chaka ndalama yako afikira pena. And ukamayisunga choncho, usangosunga ndalama. Gula nkhuku yako, gula ng'ombe yako, gula nkhumba yambe weta, gula chimene ungathe kugulacho. Muisraeli, Muyuda amadziwika nkuweta. Kafunse na ku Egypt, ku Gosheni kudali ng'ombe zambiri, kudali nkhuku zambiri. Opemphera, mudziweta. Ndiye kusungako, nkhuku imodzi kuiweta, utaigula 5000, kutha kwa chaka zidzapezeka nkhukuzo zili over 10. Ndiye utati ugulitse, udzaona kuti 5000 yapanga 50 pachaka. Chinsinsi nkusunga. Mmasunga inu? Ikangobwera basi pomwepo kudyeratu, kugula zigumu, kugula Freezes, kugula Fanta, kugula ati banja ndikufuna wa malambe, kenako ati ndikufuna wa bwembabwemba, ndikufunanso wina ati wa mtundu anji, ndikufuna wina wa mchelemchele, ati koma wa yogurt, yogurt. Kugula dzakumwa mitundu yonse. Mundipase Fanta, mundipase Coca-Cola, mundipase pineapple. Mumwa bwanji? Mudzisunga. Phunzirani kusunga kuti muchoke mu njala. Phunzirani kusunga kuti muchoke mu mphawi. Kusungako, chinsinsi ndi chomwe timasunga pang'ono pang'ono. Imene mumapereka chakhumiyo, imene yonse imene mumasunga. Ena chakhumi chanu mumapereka muna 100,000, ndikuti 100,000 so musunge. Buy and buy. Izizi zidzakuthandizani mmawa. Osamatafuna, osamameza zonse. Mudzitha kusunga. Tawetani, khaniko ni nkafamu. Zofunika zimenezi. Gawo lina, kuchita malonda. Cha namba 6, kuchitako malonda. Mukudziwa pali anthu ena kudziko kuno, nthawi zonse umangogula. Inuyo muchiteko malonda, anthu adzibweranso dzagula kwa inu. Kuphika timadonuts, kumapangano kati mchere tomanga tija, tishuga tomangamanga. Kenaka kadzibwera pa nyumba paja kumathamangathamanga, kandi thobwa, kandi akaunjikayi. Kuchita nawo malonda. Pangani business. Mumapanga malonda anji? Muli ndi business yanji? Tapangani zimene ziti tichoke mu mphawi. Koma ungokhala basi tambasana, atipita ukaphunzira kwa Nyerere, ukazione Nyerere imene zimajijirikira. Cha namba 7, kupewa ngongole. Zinthu zimene anthu zasaukitsa kwambiri, ngongole. Katapira, mwala kumwala. Anthu angongole, otenga katapira, samatukuka. Anthu amakhala ndi njala chaka nchaka, atambwali komanso ngongole kwambiri. Ngongole ndiye ukakongola umakhala kapolo. Ena mudzapeza shopu iyo ngongole, shopu iyo ngongole, uko ngongole, kuchigayo ngongole. Mpaka na kuchigayo ngongole. Ena ngakhale mfoni mwawo ngongole, adakongola maunits, aulephera kugula data, aulephera kugula maunits. Banja ta mwene ndidakongola, mwene ndidakongola, ndiye ndikangolowesa maunits basi pomwepo basi akunditenga, ndidakongola. Sungabweze ya maunits yeniyeni adakongola. Dzimatheka biliva pafoni pakukongola, kushopu ngongole, kampani ya foni adakongola, ehe, ehe, ufa akongole, chilichonse akongole. Ndimafuna ndilize khwerere, believer, tamvera. Ngongole timayilowa pokhapokha ngati ufuna upeze capital yopanga business. Osamangotenga ngongole kuti ndikagule dress akazanga, ayi. Mamuna akadzafika poti ndikutenga ngongole ndigule chitenje cha akazanga, ndiye kuti mamuna ameneyo apite kwa Nyerere. Edi kukongola kuti ndikagule ufa, sitimakongola kuti tigule ufa chifukwa sibwera. Tikagula ufa ndiye kuti dziko lowa m'mimba pomwepo dzatha. Ambiri pano akwidzingidwa ndikulankhula pano, ambiri adachitha ngongole. Ena adakatenga banki nkhonde, ena adatenga kwa anzawo. Pano adathawa likunja kwa dziko, manamba foni adasintha. Atambwali adasintha manamba foni kuthawa ngongole. Ndichenjeze pano, ngati mudamtengera wina simudampase, sidziyenda zanu, zanu sizilongosoka chifukwa ichi azikudandaulani. Mukapanga bizinesi iyi, Palero kamupange dzaulimi pa ena mudzingochokochedwa. Atakumbukirani simudathawa wina ku Malawi, and ndalama za mbanki nkhonde ndi zina ndi za agogo ena auvutika. Mudaolera ti ndalama tonseja mudathawa nato, muganiza zikuyenderani konko, mudzisowa mtendere. Tambwali, mbava, udaba zinthu za anzako ku banki yakumudzi. Ndimati ndinene, bweza ngongolezo. Angongole sapita pachisoko. Tamva, anthu ena akamadandaula amatitsekera tsogolo. Ndikufuna kuti mulingalire, palibe wina amene mudankongola ino. Nthawi manena pano, ena pasipoti yanu mudachita ngongole koma simudabweze. Pasipoti yanu mupitirire kunjako, mudakongola, simudabweze. Ena mudakongola mbewu, mpaka napano simudabweze. Mudakongola banking khonde, mudakongola anzanu, mpaka napano chinzache chikutha ngongole ngongole. Ena kukonza mukanguti mwakumana naye wina akuthyolani kopsa ndalama zache, akuthidzimulani mpaka nanthu idzakhala alekaleka, moti ena anu mukulephera kaona amayi anu, kaona abale anu, mukuopa kuti ndikangokumana naye wangongoloja andikwidzinga, andikanyanga. Ndipo zedi ngati simumpasa kukanyangani. Tambwali, pita ukaphunzire kwa Nyerere, kaphunzireni kwa Nyerere, muone mene zimapangira Nyerere. Mupewe ngongole. Mufuna kuchoka mu mphawi, pewani ngongole. Cha nambala 8, tentikhani mpata waphunzitsa ana. Kuphunzitsa ana ndi chuma. Ana anu apite ku sukulu, zimene mumapanga ana anu aziphunzire zimenezozo. Mukawerenga Baibulo nakuti ana amapanga zimene makolo akupanga. Aha. Ngati bambo ake adali wopha nsomba, ndikuti mwananso amadziwa kupha nsomba. Bambo ake adali mulimi, mwananso amakhala mulimi. Bambo ake adali woweta, mwananso amakhala woweta. Werengani Baibulo yanu. Achina Yohana ja, bambo awo adali asodzi, nawonso adali asodzi. Abambo awo a Petro aja amachita ntchito zimene makolo awo amachita. Why? Makolo awo amaphunzitsa ana, iyi ndi ntchitoyi. Ngati adali kalipentala, ana akenso amakhala kalipenta. Tamapangani zimenezozo. Ukakhala msilikali, mphunzitse mwana wakuti nayenso adzakhala msilikali. Olo mutapita mudzamva kuti mwana uyuyu msilikali, bambo akenso adali ndani? Msilikali. Uyu ndi accountant, bambo ake adali accountant. Tamaphunzitsani ana anu chimene inuyo muli. Aphunzitseni adzimkonda Mulungu, aphunzitseni adzikangalika. Izizi ndi zinthu zokwanira 8 zompangisa wina kuchoka mu mphawi. Believer, ine ndaliza khwerere, ndaliza khwerere. Sindikukana, Malawi ili munjala, and thumba chimanga mtengo wake sukudziwika. Kwina mukayipeza 50, kwina mukayipeza 40, kwina mukayipeza 34. Anthu akungotchaja amene angatchajire. Tikhoza kumuloza wina, koma ndimafuna ndinene gawo lathu ife tichite, tikangalike, tithamange, tijijilike kuti tithane ndi umphawi, ndi cholinga chakuti, believer, ntchito ya Yawe ipite chitsogolo, ipite chitsogolo. Tiye tikaphunzire kwa Nyerere. Zilibe mfumu, zilibe mkulu wawo, koma zimagwira ntchito mamawa mpaka na madzulo, mpaka na zisunge chakudya chawo malimwe. Ndimati ndifunse, muli nako kosunga inuyo? Mumaweta? Mumapanga bizinesi yanji? Mumalima ino? Mukulingalira kuti mufa mpange gani yanji? Eh? Sitimachita chongotsanzirana. Aa, pali atelala kale, yamba ina imene pamenepo palibe anzako akusoka kale, pamenepo wagulaso mashini yako, ndili pano kere, ndiye umangosoka dzigamba dzokadzoka, anthu osakupeza. Why? Sudalingalire poyamba business. Wina kuphika dzitumbuwa, iwenso wambaso dzitumbuwa, iti kumangotsanzirana. Wina amba ya freezes, iwenso ya freezes. Wina amba kaunjika. Talingalira, kodi dera lanu likusowa chani? Chatsopano ndi chani chimene anthu angachithamangire? Ufuna utsegule malo odyesera anthu, ophikira anthu, kapena utsegule lodge? Tamvetsera, lingalira mozama. Ukamanga lodge, malo ma lodge alikale konkophwiya mbirimbiri apa mwambaso ndomayimanga kuigona kwekha. So ani munthu yemwe. Haleluya! Business yabwino, koma unani malo yokayika. Fa mugulise nyemba, pezani malo abwino. Mufuna mbakabasa, mwagula mtuthumula, ikani malo abwino. Mwagula bore yanu, ikani malo abwino kuti dziyende. Leronso ndikuti nthawi tayidya kwambiri. Believer, nzotheka kuchoka mu umphawi. Haleluya! Tisiyane pamenepa mpaka na mmawa. Ndi mawa ndidzitumikira ndili ku Nkhata Bay, chifukwa mmama pano ndikuchoka kuno ku Kalonga, ulendo upita ku Nkhata Bay. Believer, tipemphererebe. Atate, tithandizeni, dziko ili njala, anthu akukulukutika. Tilimbikire, tijijilike and Nyerere teacher wathu. Mulungu, takonzeka kuphunzira mwa Yesu Khristu. Aliyense ayankhe kuti amen and amen.